Sumamente satisfecho di por a wak e avancenan pa loke ta trata e Operation Command Center aki na Savaneta, un lugar cu ta bay bira super moderno cu tecnologia di ultimo temponan aki, danki na e proyecto aki cu nos a colabora hunto cu SETAR y tambe e recorido cu nos a haya awe di compania McLennan, cu ta e contratista encarga cu esaki. Nos ta cu e trabou ta avansando segun schedule. M'a compronde awe di contratista cu fin di april nan lo keda cla cu e trabou nan, despues SETAR lo drenta y durante e luna di mei nan lo instala tur e ekiponan aki den. Ta importante pa splica cu no ta djis renoba full edificio, e parti infrastructural, pero a tene cuenta tambe cu tur e parti di tecnologia pa e lugar aki wordo ekipa segun e standard nan tambe pa operators nan por haci trabou manera debe ser. Tur e diferente fasenan pa loke ta trata camera surveillance ta bay culmina aki nan. Esaki ta e edificio caminda agentenan policial ta bay analisa tur e imagennan aki, comparti e imagennan aki cu diferente ekiponan di cuerpo policial pa di e forma ey nos sigui eleva seguridad. Nos a cera un service level agreement tambe cu tur e companianan aki cu pa e proximo 5 añanan nan ta encarga cu mantencion di esaki pa di e forma ey por papia di un proyecto duradero. Awor aki, as we speak, ya caba nos tin mas di 300 camera pega full rond di Aruba. E area di San Nicolas ta completamente ekipa cu cameranan, nos tin e high-rise area, e banda di beach y e hot zone ta ekipa cu cameranan, nos tin tur diferente wardanan di polis ekipa cu camera, nos tin tambe e 40 lugar strategico manera mi a indica atraves di Elmar y awor aki tambe, mirando cu Carnaval ta tras di lomba, awor aki SETAR ta cuminsa ehecuta tambe e parti di Oranjestad, Binnenstad, cu tambe 47 lugar strategico den area di Playa, Binnenstad tambe wordo ekipa cu camera. Tin un celebracion awe, spantenbier, e nivel mas halto di edificio, un celebracion mas bunita mes cu tur trahadornan y developersnan, anto locual mi ta hopi tremendo pa un compania local, McLanich, cu ta haciendo un tremendo trabou cu mi tin un par di conocimento di construccion y locual mi ta nan ta haciendo cu nan calidad ta inmensamente bunita pa wak. Eigenlijk ta dos motibo di con e proyecto aki ta hopi interesante, hopi importante pa mi como parlamentario, pasobra na prome lugar e ta pariba di brug, ora cu m'a drenta parlamento, m'a pidi gobierno atencion pa desaroyo di pariba di brug, trece hende pariba di brug, movecion pariba di brug, pa nos por get ready e tema di ghost town aki. Anto, desaroya e distrito por pasa di diferente manera, claro, via un hotel, via refineria, deporte, actividad cultural, di musica, pero un manera tambe, cu hopi biaha nos no ta ni pensa riba dje, ta door di trece servicio di gobierno pariba di brug, oficina di gobierno pariba di brug. Anto, eerlijk gezegd, m'a pidi atencion pa esey, ta wak varios minister ta cumpliendo cu esey tambe. E edificio tin basta bijbouw hunto cu nan y awor nos ta kibrando plania, pero awor ta bin surprise. Pero ja, tur esey a pasa, cu nos ta riba schema y ta bay bon, ok. Fin di april nos tin e compania ta entrega y ja, tin otro siman di 6 mes tin cu entrega, pero tur ta riba un schedule, ok. E ta un trabou cu a rekeri eigenlijk union di diferente partner strategico di SETAR, no un cos cu nos ta haci nos so. Nos tin bisa nos partner Avigilon, cu ta un marca renombra di camera di ultimo modelo, cu hopi features di AI. A sinta hunto cu nos pa brainstorm con nos por pak aan esaki pa ofrece e miho solucion posibel pa KPA. Y nos ta contento y orguyoso cu KPA y Minister Chang a kere den e solucion cu SETAR hunto cu Avigilon a presenta nan. Nos ta bezig cu diferente area, nos a haci e area di e ruta di carnaval na Playa. Nos a percura pa tin camera nan completo den e ruta di e parada. Awor nos ta bezig den diferente area, 47 area den Oranjestad pa instala e camera nan. Y awe nos a bin pa presenta e trabou di e Command Center aki na Savaneta, cu nos ta sumamente orguyoso di dje. Ta algo completamente nobo pa Aruba y algo cu lo contribui mas grandemente mes den e seguridad nacional di Aruba. Anto, nos ta contento di ta forma parti di esaki y trahando duro, manera cu nos a indica hunto cu Avigilon, hunto cu McLennan, cu ta nos partner pa parti di construccion. Y nos ta riba un schedule, pusha tur siman, con nos por logra pa e proyecto aki avansa mas lihe posibel, pa nos por tin su fruta mas pronto posibel.